Mwankumba bata ameneyo tiuze na Malawi tisanaitanise chibomba chikamphulukire pamutu mwana wa ukape kungodzuka kwanuko mkamwa mosasuka manthongo mata ngati bostik ali m'maso mwati mulamulira Malawi ngati zochita zakutherani bwerani kumuzi mukapitirize kuvina gule kudambwe. Ndikuti Mwankumba bata ameneyo kunjako ngati nkhosa nkati ndi fisi wa mtundu wanji munthu adalephera kusogolera mpingo wa anthu 2000 kuli bwanji dziko la anthu 17 miliyoni mukwanitsa pa 17 miliyoni pozigawo zili momwemo maboma 28 pamwamba apapha alomwe achewa atumbuka mitundu yonse themu ithawa ngati BP inkakwera ndi msonkhano wa chisisimuso wa anthu 500 ndiye izi mwayambazi muzikwanisa izi. Chonde ngati zochita zasowa ndi bwino kuvomereza kupita kumuzi nkumakasunga mbale za maliro nkulirana anthu akakukondani. Tiuzeni Mwamfukula bata ameneyi ngati wayamba ukali ngati mamba asanalowe kuuna kuli bwanji akalowa nkuika mutu pa khomo atipwetekatu. Kumbukeni wa polisi nzathu anataya moyo kwa msundwe ogendedwa ngati galu wachiwewe. Kumbukeni wa polisi nzathu achizimayi kuvulidwa maliseche ulemu wonse balala ndi kumphera ufulu wachibadwidwe pamene pobwanja azimayi kumva zowawa ndi ubereki wawo. Malo mokhala chisanzo kukapepesa kubanja lofedwa nkumakalimbikitsanso zikawenga kuti kuno kukhale ku barracks abusa mwatani. Ngati wayamba kuphwanya ufulu wa anthu kuli bwanja atakhala pa mpando ati uno ngati uyu oyipa phindu lake ndi chani. Phamba singabale njiwa kutero ndi malawulo. Galu sangabereke mbuzi umenewu ndi mwiko. Tinayenda nawo amene wa zaka 37 kumasululu wake pa chipanda achalume acheya bakiri wa muluzi kutombo tikadathatu ife. Nyakula eje ophatikiza mkono ndi mwendo chifukwa cholephera kudula sonkho wawaniku wachazi bambo tikumbuke. Mayi oyembekezera mwana asanabadwe kutulira tukhadi tsoka mwananso kupitirira azimayi tikumbuke. Mkumbukeni Abati Muwalo kuzingidwa ngati mbuzi kuzomba maximum prison akanganya ake ndi omwe wawo. Zina zosamaziyamba dala Malawi Malave kumitulumeriwa. Lozani zanu Lazaro ife tione mukulepheranso. Kumangoti ndizapanga za nsogolo anzanu anapanga kale. Ndipo tikuona tikuloza tikuzigwiranso azasiya mbiri kuti anakhalapo msogolero odekha wa dziko la Malawi. Nanga inu ndiye muzasiya chanulo ndi mbiri yomwe mulibe kumangolubwalubwa pacha galowa pa chingwe ukali. Njoka wapanda mano kudziwa kuyasama ndaonera. Akunjenjemera so wakolowera timigwirizano taoti tampulifikesi. Kumbukeni Saulo mu ufumu wake udali wankhaza wansanje osafuna anzache kuchita chinthu koma iye mwini ndiye mweyo ankafuna kupha Davide odekha pa chipanda mwana wake Jonathan kumpulumutsa bwezero kuti Davide ndi mtembo. Ndiye lero nkuwalolanso awawana osakhwima okukula mowulukira ngati nkhuku za veterinary zakamponje wati sogolere dziko lalo wachibwana. Kumbukireni Saulo wa upandu, Lazaro wa umphawi, mchizungu Saulo se terrorist, Lazarus epuamani ndi onsewo akhaliye limodzi ngozitu. Winayo ndi umphawi wake azafuna azitolere mabala onse awapole 5 years ya mtutu moto wake osatha. Winayo wa upandu azafuna alande ufumu mibungwebungwe yosatha. Ndiye zina za Malawi osamaziyamba dala osamapangira zinthu chizolowezi dyera kapena chibwana kuvota nkamozi kusankhanso nkamozi kumakulira ndi zaka 10. Ndiye kulipo kuchita zinthu ngati kukhonza nawo tudzalire chimbenene uli wekha kumphawi utakukulukuta. Akunjenjemera so wakolowera timigwirizano taoti tampulifikesi. Ndikuti mwamvumbulutsa kuti ameneyo wathawa kumenyera ufulu wa anthu ovutika kumuzi osowa basale pa maphunziro awo. Ana awo mphawi olumala osowa mawiru cheya monga sakuwaona. Basi chitukula kuno kumenyera ufulu wa zipani ana awo kape. Sitimadera nkhawa chifukwa Yesu Khristu anakanidwa ndi anthu ake omwe osati Mulungu. Dziwani zokhumba za mitima ndi zosemphana ndi chikonzero cha Mulungu. Akalemba walemba palibe angasusa lotakhala ndi nzeru zotani. Ufumu amasankha ni Mulungu.